Mae pob un dref neu ddinas drwy Gymru a thrwy'r byd yn llawn bob un nadolig o'r cymeriadau i gyd. Mi wn am sawl lletiwr, rhai cymwy'n ysgar iawn, lletiwyr heiddiannol lawen, fod ei llety hwythau'n llawn. Mae yna hefyd ddoethion, doeth o bob lliw a llun, y maen nhw'n bryn, ond llawer yn credu i bod nhw'n un. Y mae yna lyb i geiliaid, rhai'n gall a rhai yn od yn teithio o ddôl i fryncyn ar gefn ei beiciau quad. Y mae yna rai yn edrych, fri at y ser yn syn, a gwyddom am sawl asyn sy'n byw yn y parthau hyn. Mae'r rhai sy'n gwneud cyfrifiad o bob un yn y wlad, ac i'r bach sy'n disgwyl geni, y mae na fam a thad. Efallai fod na Herod sy'n ceisio'r cyfan hwn, ac yn cadarnhau nad perffaith yw'r byd i gyd yn grwn. Y mae na un cymeriad ar goll o'r stori hon, ac os yw'r hen hanes am baran newydd sbon, bydd angen i bob bugail, lletiwr, doeth a thad, pob mam a phob un Herod, pob plentyn drwy bob gwlad, roi'r Iesu yn y canol, yn faban ac yn ddyn, a dod yn wir i'w garu, y cymeriad mwyaf un.